الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه رحمة للعالمين، سيدي ولد آدم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جمعية البر والإحسان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورلا تيغا آياني كمنين غادي تيغا ندن قوانا صلى نبي من كما محمد بن عبد الله adi dun konu ndi kapallo mo neman de kisiyende tange aga kama ngakhni kendangi yempalle wa bismil ilahi alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد إني أحبكم في الله ما قلت زورا ما الحب في الرحمن يبقى ويفنى كل حب كاذب. واخني الله تيغا نندانغي يمبالي اوكونا تيكي منين غاغري ني نيمبو خنا فوفونچم باغاندي وي خامل لاتي الله سبحانه وتعالى كين سبب نياني كين قالني سبب نيان سيغي كي ngogante kurnu wuro ngogante kurnu trinkanda no da sunawari ogana video suutu ogare audio suutu serebe ga khirindini wallahi annabi nyum ndiga me wona ken ko khada la nuridu minkum jazaa wala sukura nawari ne kunta ke murnu khayi wonta tugari murnu khana bi nyum ne kiya ko ngosoro ndaw khana ken ko khada man amila salihan allati be gana golisre ndeberi min zakarin ken ganya yigo nyana wonsa ma ya kharenya ni falan ziyannahu mogari baraji wajuna ke bananta khana wari wati su ogana video be deberi sara ngakbe ga numero ni mutu numero no kuko ngempeti ala hala sone numero no kudeberi ndo ala hala batte kudo ogana khataw debero diga mun no trinkanda no kuno dangindi kille ken sababu yani ken dangi yempalle lenkinda haga maslanga fube kama antelato no siringa khisani filli annabi himme sallallahu alayhi wa sallam khisa bane ke sahaba ye walli katte ya gara sagata hadise ke sahante nyani khafike o maslanga khibare kama khibare ke amesibo nan qora siri nokko go filla kapendangi yempalle mesibo be gara batte parce que o dambe nyahamini Allah de ko qur'ane ba'da uzbillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Allah reko suratul Isra ay tanji kere fillo nanta xama tinto jeni nga jeni ni trekillani aburburengeni na toti setane a trekillen ke nga xama tinto na debri fede ma tinto setane tabatunga Allah ti xame xibotu fube ga tengini jeni en killenga ngamulla na kebe kungandanga mesibo ni yogo eda batte kuna kungandanga namugo sere gori katalla farenga sallallahu alaihi wasallam nanta annabi likatanga nandungindanga nga sagane jeni la ilaha illallah mareme annabi nyimme nya faykede sere likate nanta annabi dunginda nga sagana jeni ni mokhombe sahaba ni ngay kunde manne de beri iti sere kedanga ke hakulun toro kolli likata annabi anake diga meko ikunne mulla ina katu wala ina fotna de beri farenti kade tokono ati sereke danga ngi mulla lenya khare nanjeni ba ati fidaka abi wa ummi ya rasulullah la anteke mulla ati sereke danga mulla wangi danya khare nanjeni ba afarengel ko lenya khare ati soron kutun kante mo lenya kharunga jeni ni anga jeni kay batte wala lenya khare ni atanga mulla farende iriga na iriga anga mulla amma nanjeni ba ati la ha shalillah ati non te mulla maga jeni ni farende soron kutun kante mo limani ga jeni farende danga mulla donko amba ina jeni ba ati ai nte mulla farende soron kutun kante mulla ibayni ga jenni kem palle farende sereke giji munkatu nante Allah yampakati makhana kanda kem palle mareme tora be gare jeni mbata khore nyane olanti ken kungo khadanga 10 minutes video no ibn qayyim zawzi ati jenana adina lo khenyan adina lo min qillati din wa zahab al wa'i tan ya wunte duna dun ko ci sere sugana wari ina roxono serente mulla وفساد المروءة على حرم ما كنت بنون وقلة الغيرة
souré mentay parce que serebe ga jeni ni ante sourene parce que so anga sourene ante jende wani khalumbate wala tazidu zaniyatan abada ma'ahu alwara du nagani ente serebe ga jeni ni akem peti sere confiance seregen wala sidqi fi hadithihi ante tongu kongo idiga munno ko jena nanti tongu kongo wala alghira tamma ala ahliha souré timmanten tamari dun konu men yangen tamara confiance ga karanga serende kene berde wa adamul muraqaba adu kurosiyenka adalla na khanga kembe ke no khafu nyagen wala ghira tamma wala ko nanti souré yimenta khibarunga awatu nanti alla butten qaida batti khadi jena na agiya noron te yigiya ke bindi binnenyan haranke ngana wari noro tanabe nanti akati no tebere go fayre no yo woni triti angana ke wori seresu kunwa no kumpeti ala hala nge kafri ngala nga kenyinia ke noro mabe anya renga ere to ngunya ni sujudi ni place khanga yogoni walla nginyine ya angana analyse de bersiringa kempalle jena nan kangurjante nyen ange jeni tayare go de kenya ko nginda ko tay go nan tindanga ike kina a jeni nga ma de beri muqire mi so ren kam may medo mare sere laga ike khaga mo melen kilanti duda nga isi khanda me de beri anda me de beri nan lañino anya tele jahannaba ya anyo kumbagandi anga do nanti jena na yigo ngam halante supporter anyo kumbagandi anga de mun anga alla bagandi parce que andru wanyani amma ka wate sida khirka tankanga serebe ndata ya munyi aga jeni na dalla na khanga aga na wate kigana laga na da yarga ba donc kembre jeni ni fo ni mare mi amanya parce que alla de ko al khabisati lil khabisin yagari nyogunto ina yugu nyogunto nyara wal khabisuna lil khabisat yugu nyogunto ina yagari nyogunto nyara yagari be ga jeni anda ga jeni do me nyogunto filla na gay yugu nyagani khanyogunto nyani yagaru nyagani khanyogunto nyani fo nyogunto kembre khallar ko at-tayyibin li tayyibat wa tayyibat li tayyibin yagarin cennu kuberi gante jenini ikunna yugu sennu nyada yugu sennu kuberi gante jenini khani yagaru cennu nyada nga jeni ni fwani aljunubun nan khoro farenti jahannaba no tora sugano ga qota su ya tora ki gamburasu hamima jimpere fotana fe jahima jinte kevere jena no war laqi go jahannaba gadna daga nahrul mumisat jena non kaneni kubeni ga jenini hasakumullah alla ganu da khatanga ayugo mani ne yagaru mani lahare kaneni mochiniya aga kebe silen aga kebe bagandini ken nyanyana wara laqinga aga jahannaba lomu ni mede tangie murnu kentime aga mo khombe khayne keminya se kontidanga mare meygu khore hind binti utba abi sufyana ayaqe agoro dinanga hijriyan chine segundi farengati yagarunda khamaga jeni atanne bidanga yarin gile nyani hindu atawatezni ya hurra ya rasulullah kiti huri yagarenge jeni nigen ganni omani wasuma inatine menna ngambatele ke dingrai yugo tana min ke fende lingori ampa bagefe ya masha Allah sallu ballen nganari yetini serebe danga mo mu jeni li araga he lengi ke nganari serebe modi gebe kuruna de fo serennan qiriya nan tin chare me jeni ke be galla kanga wosufe qul li rabbil ka'ba Allah ke kongoba ande ben no nan khatubi Allah tubul laga yella ngana jeni de khayu gore nan cigiya nan tin ke sare ma mejeri de yagare batte mayran campenge sitini de yagare chawre ni manne serem maga ma hamo hombe angante fo simana katte mo hombe hasalillah amenya segu 2010 ken ronga nda masala ngende beri même pas 2010 2018 anya 2018 serenge jeni di mabate de naburu khibare batte donc kun has halek yeli de bunno ronga jeni nga fo ana nyugun tenya no lato bakay arniti bi muqaddimat digalimu inna min al-bayan la shihra serebe gana nyimbe gatawu nge haru kuri mullamene nge yugo sugere ngorani mullamene fashqi maka kedebeni anke mesimme annanya alla kumo yarenga kembiro nan drogoto jeni ni fo ana kille manya pew akilen tokononga maka dungete alla ti innaha sa'ati sabila wa atakille nyugun tenyani ta maka daga dabate yugo suga yarenga mulari wa antenya ga sindikenga wa ante woni kidrai wa ante yarenyani hakulun tono karamu manne magari kita pourtant kuwele gare men kinne asu fonctionnaire ni asu tuano parce que wurongo rota inta kenja tellagan alla gandi khairi nyanda khadanga alla gando kisigelli jeniye mantoranga khari mari mayani do mi abu muhammad al khaldrami subhanaka allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayk lenki conseil ni na lato baka jeniyenga numéro de téléphone 07 58 27 57 82 assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.